Guys, gue punya temen baru nih guys. Katanya sih dia bisa joget-joget TikTok. Yuk kita lihat yuk dia lagi joget. Tapi jangan lupa like, subscribe, dan komennya guys. Check it out. Gak butuh disayang, sayang, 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 sayang. Ku butuhnya uang, gak butuh disayang. Ku butuhnya uang, gak butuh disayang. Ku butuhnya uang, gak butuh disayang. Gak butuh disayang, sayang, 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 sayang. Ku butuhnya uang, gak butuh disayang. Ku butuhnya uang, gak butuh disayang. Ku butuhnya uang, gak butuh disayang. Gak butuh disayang, sayang, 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 sayang. Gak butuh disayang, sayang, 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 sayang. Ku butuhnya uang, gak butuh disayang. Ku butuhnya uang, gak butuh disayang. Ku butuhnya uang, gak butuh disayang. Gak butuh disayang, sayang, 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 sayang. Ku butuhnya uang, gak butuh disayang. Ku butuhnya uang, gak butuh disayang. Ku butuhnya uang, gak butuh disayang. Gak butuh disayang, sayang, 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 sayang.